My Słowianie wiemy, jak użyć mowy ciała. Na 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 na. A to pan jesteś? A któż by też inny? Tak odważny i tak czynny. Takem się zlękła, że ledwie co żyje. Jak serce bije. Czy do prawdy? Bije. Dotąd jeszcze przyjść do siebie nie mogę. Jak można komu taką sprawić trwogę? Przepraszam. Tak, rzecz niesłychana. To okno, to drzwi dla pana. Prawda? Wygodne. O, wiem, że nie trudzi przez okno włazić, ale... Przepraszam cię, królowo. Przebaczam. Więc siadam. Co ja się panu zawsze nie nagadam? Po co tu przychodzić? Mnie i panią zwodzić? Brawo, Justysiu, morały. Zdawałyby się panu zdały. Tak sądzisz? Zapewne, bo... Tylko gadać bliska. Z daleka nie słyszę. Niechże pan mnie ściska. Inaczej być nie może. Chcę pojąć morały. Trzeba by do serca bliski przechód miały. Pan wielki filut. Początek wspaniały. Bo czy też może na świecie uchodzić, żeby tak brzydko moją panią zwodzić? A któż ją zwodzi? O, piękne zapytanie. Wszakże jej pan przysięgasz do śmierci, kochanie. I dzisiaj słyszałam, stojąc pod drzwiami, jak ją pan łudzisz pięknymi słówkami. Chciałbym zapomnieć daremnie. Miłość ze życiem spletła się już we mnie. Ich węzła nieba nie wzruszą. Trwać i ginąć razem muszą. No i cóż dalej? Alboż jeszcze mało. Ale cóż tak dziwnego w tym ci się wydało? Mówię, że ją kocham. Ona zostaje na wietrze, bo też ją kocham. Szczerze. Czy tak? A mnież? Szaleje. Lecz moja pani inną ma nadzieję. Jedynie kochając pana, chcę tylko sama jedna być kochana. Sama jedna? Co o tym to nie było mowy? Tego mnie przyrzekał. To artykuł nowy. Ale słuchaj, Stysiu. Rok już blisko mija. Rok, jak kocham Elwirę. A ona mi sprzyja. Rok już, Stysiu. To nie doba. Cóż więc dziwnego, że mi się podoba twarzyczka luba. Dowcipne wejrzenie. Coraz zgon wróży, rozciska płomienie. O, uśmiech, co z morsem pomieszać się lubi. O, uśmiech zdradziecki. Co każdego zgubi. Usteczka małe, całuską stworzone. Objęcia pieszczone, przyjemność boska. Boska postać cała. Słowem, że się Justysia sercu podobała. Słów nie braknie. I choć im nie wierzę, nie wiem, dlaczego dotąd kocham szczerze. Lecz gdy pan nad rok nie kochasz już więcej, to mnie tylko zostaje pono 6 miesięcy. Nie, będę kochać nad wszelkie kochanie, póki będę mógł kochać, póki życia stanie, przysięgam. Hola, stój pan, nie przysięgaj, proszę. Gdzie przysiąg trzeba, tam nikną rozkosze. Justysia dzisiaj w humorze. Łajesz mnie ciągle, ja słucham w pokorze. Jeszcze raz tylko połaję. Jeszcze raz jeden przystaję, ale potem... Na cóż pisać listów tyle? Mogą nas wydać. A przykre sprawić chwilę. Dawniej je pani przy sobie nosiła, lecz teraz taka plika się zrobiła. Aż ciężko unieść, więc je wszędzie kładzie pełno, i w łóżku, i w każdej szufladzie.
Nie umiem po francusku. A wiem, doskonale. Wzięłam więc kilka. Niepotrzebnie wcale. Zda się wiedzieć o wszystkim, więc je czytała. Jakież to nudne. Nigdy bym nie chciała, żeby kto do mnie pisał podobnie. Jest, że bardziej sposobnie, gdy sam przyjdzie i zabawi, i lepiej wszystko wystawi? Justysia ma rozsądek i woli rozprawiać, jak się z listkami zabawiać. Lecz moja pani inne ma żądania i do tych moja powolność się skłania. Ależ listy mogą zdradzić! Panią, mnie i pana w nieszczęście wprowadzi. Nie mnie, bo ja ich nie piszę. A któż taki? Co słyszę? Nie pan? Gdzieżbym był w stanie pisać te arkusze? Ale gdy co dzień jeden list dać muszę, siedzi tam przy mnie jakiś Francuz stary, co gada dużo, pisze bez miary. Mhm. Jemu często dyktuję. Czasem co beze mnie przepisuje, czasem co doda. Ja potem poprawię i tak cudowa jeden list wystawię. Lecz i takie wydać mogą. Nie wymieniam tam nikogo. I pismo nie moje. Więc niczego się nie boję. A wiesz to pani? Broń Boże. I to się tak godzi. I to niby pan nie zwodzi. A już gdyrania dziś przebierasz miarę. Więc pocałuj mnie za karę. Co? Nie chcesz? Więc ja ciebie za wszystkie urazy pocałuję 4 razy. Nic z tego. Bliżej. Dalej. Zmuszę. Wzbronię. Prze. Nie. Nie? Nie. Ale jak dogonię?